Asei, Sung and Sung TV channel khou gaychamv kawmei program ti hei zauclou bammei meic guayna bam khou gaymei lou thuan tuang salam ti e. Thau kamei episode aniu rui nking chamlou kan the. Christian twmei thow ta kaw cho? Christian twmei hei Jisu Khrista khou lwmloumei khatni kalat piuna lungcmei guay ta Christian kaw e. Kummei thei Jisu Khrista hei thow cho? Jisu Khrista hei Bumaengh Nthanmei Ravguangc na e, khatni paapmei nang aniu maansei nana ta kalou khang kandih khou maansei nana swna kai lungclou the twmei hei Matthew chapter 1 verses 21 khou tei nthanna kumna dilou the. Jisu Khrista hei paapmei ta kalou khang kai tuang e twna dinc the. Kummei tei paap hei tabui thangc rou gang tuang cho twmei ganv khou, Lucifer kawmei Seitaan ruina maansei nana tei hei paap ti talouna theihmei khou tikailou the twmei hei Genesis chapter 3 khou tei dilou the. Isaiah chapter 14 verses 12 khou tei ruina aniu pa kai thei, Fall of Lucifer. Lucifer kawmei Seitaan hei tingkauh kandih khou rui kandih khou tukumna kai kan tuang cho twmei lam khou tei nthanna diloumei ta aniu rui how puni. Lucifer twmei hei Ravguangc ruina damcloumei baanchara pang khou, angel pang khou kapy the. Kamei hei ningting liangmei, gay liangmei baanchara pang khou, heikummei Ravguangc ruina piulou bammei baanchara tuang leader akhat the. Kumki kamei ruina kata damcloumei Ravguangc tei hei amuhna Ravguangc kum ni thau the, kalungning khou kakaipouc sw ni thau the. Heikumna kamei hei Ravguangc ta nkhiakna kandih khou tingkauh thangc tuang baanchara nunc guay ruina rih ngamlouna kandih khou nthau kailou e twmei hei Revelation chapter 12 verses 12 khou tei rui ni aniu kumna how puni. Heikumna kandih khou hei Lucifer, Seitaan hei rui kai lana katuang guangcdic hei kasiamh thau bei ganv khou, Ravguangc ruina damcduatloumei maansei nana reymei Adam khatni Eve kanei ta hei paap khou nthiamlouna paap khou theihmei khou zaylou the twmei Bible aniu khou thanna kumna dilou the. Heikumna Jisu Khrista ruina maan kanimei bumaengh maansei nana ta hei thuak palou dat khang rui kandih mbaanv khou kaina lungclou the twmei nina heikumna Bible rui dinc e. Kumna Acts chapter 4 verses 12 khou tei zauc e thei aniu rui how puni. Heikumna hy e, paapmei ta gulou khang chaeng baihmei mak ge, Jisu Khrista khou na de twmei aniu rui episode 1 khou tei nking cham thay chamlou kan the. Heikumna sei episode 2 khou aniu rui thay nchamlou dat nimei latdyn kiu thu, What must we do to be saved? Guloumei laatow khang nang ai tabui sw ni cho twmei latdyn khou Bible rui maansei nana khou tabui dilou cho twmei aniu thay cham khou. Gay the, Bible tuang history theilayna Old Testament ganv khou, thaurey khou, Ravguangc rui maansei nana ti hei guloumei tiilou khang tabui takumhmei latryan khatni latding bangc khou tiilungclou cho twmei Bible khou rui thay cham khou. Genesis chapter 17 khou tei verse 1 khou tei pa kai thei aniu rui how puni. Mei khou tei kumna hylou e. Abram kawmei katingkum 99 tangmei akhat khou Ringhpouc Ravguangc rui guang sa the twna dinc e. Ringhpouc Ravguangc rui na kumna sa the Abram khou, Abram le, ai hei ngampri rimei Ravguangc e, nang alatdanv piuna lungc nina e. Nang le anei kak khou ai rui latding laa puni. Nang ta, nang kik, nang ta gayna tiilou puni, twna Ringhpouc Ravguangc rui Abraham khou sapui ganv khou tei, Abraham tei kazauh tei nkhum keyna Ravguangc khou kalum bam khwan e. Mi kummei ganv khou tei Ravguangc rui sa the, nang ta hei zaat mpeyna pupouc tiswlou puni. Sei khou rui thauna nang zanc Abram kaw lak khe, Abraham kaw ni the. Kalam thu nang ta ai rui zaat mpeyna pupouc tiswlou puni the, twna Ravguangc rui sa bam khwan e. Heikumna Ravguangc rui sa e, nang khatni nang kik nang ta guay ruina atuang latdanv hei ngaekna tat nina e. Mi tuang latdanv hei nang khatni nang kik nang ta rui tingsaengzaeng ngaekna piuna lungc nina e twmei hei Ravguangc ruina Abraham khou dinc the. Nang khatni nang kik nang ta guay rui ngaekna piuna lungc nimei tuang latryan latdanv kiu thu tabui cho tw ti thu, gaanvmei guayna ruina zaeng tachatpui nungc gi ruam nina e. Nang gi tuan ni ruam nina e, twna kumna salou the. Heikumna mi tuang latding hei nang le ai kakhou latding laaloumei tei madanhmei khang e twna Ravguangc rui kumna tiilou the. Heikumna Ravguangc rui sa e, nang khatni nang kik nang ta, nang kai khou pualoumei bangna nunc, liu guangmei bangna nunc, gaanvmei kaguayna ruina zaeng tachatpui nungc gi ruam nina e. Gi ruam makmei mei ti thu amei e twna laa lak ge, kalam thu kamei alatdyn piu mak ge. Gi ruam makmei gaanvmei ti thu nangniw maansei nana pang khou rui kata hei ganv pat nina e twmei nganv Ravguangc rui dinclou the. Heikumna Ravguangc ruina kumna sa e, Abraham le, nang now Sarai tei sei khou rui thauna kazanc tei Sara kaw puni the. Kalam thu kamei ta ai rui suaihiamlou puni, kakhou rui guangc nunc azuh lungc pat puni. Kamei ruina na mpouh akhat puanc puni. Mi tei nang rui kana zanc tei Isaac phuak nina e twna Ravguangc rui dinclou the. Kumna samei ganv khou tei Isaac hei kalungning khou ning the. Ai hei akumhna atuang tingkum 100 tang ni khou na nai dat puni ni cho twna ning lana kamei rui sadaw the Ravguangc khou. Ana Ismael hei ruina atuang khum hei kaikhunc hei luakna lungc nuh palang a cho Ravguangc rui sa the. Kummei ganv khou Ravguangc ruina hamh mak ge, puanc nimei na, nang rui phuak nimei Isaac khou hei ai ruina atuang latdanv hei swlou puni. Kumna kakhou rui zaat mpeyna king pat puni the twmei hei Ravguangc rui kumna Abraham khou dinclou the. Heikumna salou lana nsei tuang tingmik pat datmei tingkum khou hei nang now Sara ruina na mpouh khat puanc puni the twna kumna dinclouna Ravguangc ta ruina Abraham ta galouna tat pat kan the twmei hei Genesis chapter 17 khou tei aniu pa key tei how puni. Genesis chapter 18 khou tei aniu rui zauc dat pui ganv khou ni Abraham ruina Mamre twna kawmei kabamv akhat khou mphauh thingbang ding khou bampui ganv khou maansei ganv thumh taguangmei tei how lana Abraham ta rui kalumna kaniw khou tei huaychana sa the. Akaipouc nunc le, nangniw adaeng khou hei zaeng thak lei tho. Adaeng khou nangniw zaeng guang thaklou tho. Nangniw ta ai rui simrui sw ni the. Nangniw phay baanc dui khu khang ai tii puni. Nangniw khang tu zang khang ai rui chamraeng swlou puni. Kum e tw thei mi tw rui nangniw zaeng tanna, nangniw tuang gin phey kamv duan gay khang e twna kumna Abraham ruina sa bam khwan the. Kummei ganv khou Abraham rui ariu bammei ngin ganv, ganv thumh tei ruina ni, Gay the, nang rui siamruai swlou nimei kiu swlou tho, twna kumna sa bam khwan e. Heikummei ganv khou hei, Abraham ruina, kaluak kalat, kanow daeng thangc, kainungc thangc bammei, Sara daeng tei pagut lana, nang ntian kasiamh thau tho, ntian kadat kathumh tei guan pat lana kasiamh thau tho, twna kanow khou tei sa the. Khatni kamei ruina, katuang khouringh khouna pang khou, gayliangmei akhat tei, kabangc nunc khou, taanc tho kasiamhna suangclou, titu tizang khang chamranv tho twna salou bam khwan the. Mi guay tei kumna, Abraham ruina kakhou guang bammei nginpu ganv thumh ta tei siamruai swna, titu tizang e twmei Bible khou kumna aniu how the. Kummei ganv khou ngin ganv thumh pang khou ganv khat ruina, nang now Sara tu tabui thangc ta kana cho twna than bam khwan e. Abraham ruina kamei kainungc thangc bam de twna sa e. Kummei ganv khou, mi nunc ganv thumh pang khou tei, ganv khat ruina, kumna sa khwan the. Nang now Sara ruina, na pou khat puanc puni the, twna kumna sapui ganv khou, Abraham kanow tei ni kainungc thangc phey thei khou dingna nking bam khwan e. Heikumna kakai nei tei, mi lat bam tei chupui ganv khou, kanei lungning khou, nui the. Atingkum tingkum phey khat, anow Sara, katingkum rik sakiu tangpui ganv khou, akumna anei hei, na nai da ni cho twna kanei lungning khou kumna, nui bam khwan the twmei Bible rui kummei de ne. Heikummei ganv khou tei, baanchara tw ruina, nang now Sara tei, nui bam e, twna ni, diloumei tei ni thay the. Kummei ganv khou sa dat di hei, nsei tuang tingmik, pat datmei tingkum khat khou, nang now Sara ruina, gaymei na khat puanc puni, twna kumna, mi nunc ganv thumh tei salou du lana Abraham khou ruina, kumna ta pat kan the twmei ni kumna dilou the. Kummei tang tei Abraham ruina, Ravguangc rui kakhou salou diloumei theilayna, latdanv theilayna, katuang tingkum rik sakiuna sakiu tangpui nungc, kagih ruam the. Khatni kana Ismael katingkum ruhna kathumh tangpui nungc kagih ruam the. Kakaipuna nei tei gih ruam cham the twmei Bible ruina heikumna dinc e. Kumna Old Testament ganv khou hei, heikumna aniu rui how the. Isaac tei Ravguangc ruina na swna puanc puni twna Sara khou nriatloumei tingkum tei tang guangpui ganv khou, Sara tei kapumc ritna na gaanvmei akhat puanc the. Mi na zanc tei Abraham ruina Isaac twna phuaklou the. Heikumna Ravguangc tuang latdanv theilayna, Genesis chapter 21 verse 3 and 4 khou tei aniu zauc tei how puni. Isaac tei zaeng tachat tangpui nungc Abraham rui kagih ruam the twmei hei, heikumna Bible rui dinc e. Heikumna Old Testament thau reymei ganv khou, Ravguangc rui maansei nana tei hei, latding azuh tiilou lana, mi khou tei piu lana, guloumei hei tiilou dat khang twna, karam bammei tei aniu rui thay the. Na Ringhpouc Ravguangc rui katuang latdanv latryan piuna, katuang kazauzian lungc khou lungh khang damcduatlou bam khwan e twmei ni Bible history pary khou rui aniu thay the. Kumki maansei nana rui Ringhpouc Ravguangc katuang chamraeng plan twmei thu, ringhmei chaeng tiilou khang, latding tiiloumei, mi guay khou tei nthuihna piuna lungh mak khe khatni ringh bam laatow mak khe twmei Bible rui dinc e. Aniu rui Romans chapter 2 verses 25 khou tei pakei thei how puni. Hei khou tei kumna hylou e. Nang Ringhpouc Ravguangc riakdanv piu thei, nang giruapmei tuang gaengmei laatow puni. Kumki nang rui riakdanv piu mak ge thei, nang giruap makmei le nchamh de, kabah mak ge twmei aniu khou Bible rui nthanna dinclou the. Lungning sing khou rui Ringhpouc Ravguangc kalatding piuna lungh mak ge thei, Bumaengh ringhmei panty laatow ngam mak ge twmei ni kumna dinclou the. First Corinthians chapter 7 verses 19 khou, giruapmei khatni giruap makmei ramh khat sini mak ge. Nthukmei thu lungning sing khou Ringhpouc Ravguangc khou lwmloumei de twna ni kumna mei khou tei dinclou the. Mpaeng khou mik rui howmei khou, zanc pumc khou gih ruamh lana Ringhpouc Ravguangc katuang latdyn, latdanv latryan ngaekmei e thei, Bumaengh ringhmei panty laatow ngam mak ge twmei Bible rui dinclou the. Kumna Ringhpouc Ravguangc rui maansei nana tuang kin kin azuh hei guloumei tiilou khang, Bumaengh ringhmei panty tiilou khang, chamraeng plan azuh sw bam khwan the twmei aniu rui Bible khou rui thay the. Nkhamhmei swna Bible rui guloumei tiilou khang, paap khou rui kalou khang, Bumaengh ringhmei panty tiilou khang, New Testament, kathanhmei latdyn, Bible rui tabui tiilou cho, zauc cham khou. Saint John chapter 3, verses 1 khou rui na 5 phau tei aniu kumna pa kei zauc khou. Kumna hylou e, Nicodemus kawmei Pharisimeipu, Jewsmei tuang ruler twmei thu, Jihudimei tuang, Jihudimei nunc tuang dih sinpou. Kamei neih khat zingbangc Jisu daeng khou guangna sa the twna mei khou tei aniu rui how e. Heikumna na Nicodemus rui na Jisu Khrista ta Rabbi twna kaw khwan e. Rabbi twmei kabah kiu thu Hebrewmei lat khou dinhpouc twmei tuang e. Ntaw ganv khou sa ti thu, oja twna ni kumna sa nuh the. Dinhpouc le twna Nicodemus rui Jisu Khrista khou tei sa khwan e. Dinhpouc le, nang hei Ravguangc rui ndiu guanglou tuang e twmei nang taanv khou rui thay the. Kalam thu Ravguangc kazauh makna meic ganv khatna sini nang rui taanv chin bammei taanv hei taanv ngam ni tuang hamh e twna Nicodemus rui na Jisu Khrista khou sa the. Jisu Khrista rui na Nicodemus khou dawna sa the, ai rui nang khou kaling kalingna samei kiu hei e. Thow puni puan than mak ge thei, Ravguangc guangcdic how ngam ni tuang mak ge twna Jisu Khrista rui sa the. Mi ganv khou tei Nicodemus rui na kumna daw the, ganvthau akhat rui akumhna kapui bunglungc khou gudatna puan than nina cho twna Nicodemus rui na Jisu Khrista khou sa bam khwan e. Mi ganv khou tei John chapter 3 verses 5 khou tei Jisu Khrista rui takumhna dawlou bo. Jisu rui sa the, ai rui nang khou kaling siakna sapui tuang e. Thow puni dui le bumaengh khou puan than dat mak ge thei, meic ganv khatna sini Ravguangc guangcdic gut ngam ni tuang hamh mak ge twna heikumna Jisu Khrista kamuang kak rui na Nicodemus khou tei kumna salou the. Heikumna New Testament theilayna ringhmei guloumei tiilou dat khang hei Christian swmei Jisu Khrista khou lwmloumei guay rui na dui khou lwm nina e, khatni bumaengh khou lwm nina e twmei Jisu Khrista rui kumna tiilou the. Aniu hei na khat pui nungc thu mbaanv pummei thei puni de. Kumki aniu tuang bumaengh panty hei thu Ringhpouc Ravguangc rui kalou khang, ringcsuangmei tiilou khang, salvation plan, chamraeng azuh, latding azuh taanc guang the twmei Bible tuang history khou rui na how the. Reymei Adam maansei nana rui paap talouna theihmei khou tikeylou the. Maansei nana nang aniu ti hei, kaneimei Adam maansei nana Jisu Khrista rui paap khou rui thuak patlou khang kai tuang e twna Bible rui nthanna diloumei tei First Corinthians chapter 15 verses 22 khatni 45 khou tei aniu rui how puni. Heikumna Romans chapter 6 verses 4 khou tei aniu zauc e thei, duilupmei rui madanhmei hei tabui cho twmei nthanna dinclou the. Jisu Khrista rui aniu paap phungclouna Theicloumei khou tei nang aniu dui khou lupna lay theiclou the. Jisu Khrista rui ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh Pumtan paan rui theihmei khou rui ringcthau dat kanmei kumna aniu ni Bumaengh ringhmei panty kathan laalou the twmei Ravguangc hu khou, maansei hu khou, dui khou luplouna latding lapui tuang e. Colossians chapter 2, verses 12 khou tei aniu rui pai thei khoutei dui lupmei lam nthanna diloumei how puni. Gay the, asei tuang gaychamv program episode number 2 khou hei, What must we do to be saved? Guloumei laatow khang nang ai tabui sw ni cho twmei latdyn khou hei, Jisu Khrista kapumc kahak rui guloumei laatow khang, ringh bam laatow khang, Bumaengh ringhmei laatow khang, dui khou khatni Bumaengh khou lup nina e twmei latding hei pamei maansei nana nang aniu khou dinclou the. Old Testament ganv khou, before Christ twmei thu Jisu Khrista puan makmei ganv khou, BC tu e. Jisu Khrista ruina maansei nana swna guang puan makpui ganv khou, gih ruahmei khatni zei katmei rui paapmei nunc ta guloumei tiilou ngam mak ge twmei Bible rui dinc the. Hebrew chapter 10 verses 4 khou tei kumna how puni aniu guay rui. Nkhamhmei latdanv, riakdanv swna Jisu kapumc kahak rui, John chapter 3 verses 5 khou, paapmei maansei nana khang swna dinclou the. Dui khou khatni Bumaengh khou puan thanmei hamh makna Ravguangc guangcdic gut ngam mak ge. Kaloumei, guloumei mak ge. Sakei dinc keylou kanmei pary guay hei Ringhpouc Ravguangc tuang lat Bible khou rui nking chamlou kan the. Zauclou nkinglou bammei guay ruc khou, Ravguangc gaymei kazauzian paan rui chu nzaekmei suaihiam tiiloumei sw diu. Kumna katang guang dat nimei episode 3 khou, aniu rui kathay nchamlou dat nimei latdyn kiu thu, How to live as a Christian. Christian swna akumhna lungc ni cho twmei latdyn khou thay nchamlou dat puni. Ariu dat maksan, ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui meic gaymei ta lamluailoumei sw diu. Amen.